Assalamualaikum, balik lagi di channel saya. Pada kesempatan kali ini saya lagi riding santuy aja teman-teman di pagi hari ini ya. Ini jam berapa nih? Masih pagi banget nih, jam 6 kali ya. Habis dari Garut menuju Bandung dan sekarang udah di Bandung. Tadi nggak sempet saya record soalnya males, jalanannya padat banget teman-teman. Ya udah, di sini aja saya record lah. Udah nyampe mana nih, Cibiru ya. Dan Bandung hari ini, pagi hari ini tuh berkabut ya teman-teman, tuh bisa dilihat. Oke, jalan. Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini cuacanya dingin banget. Agak gas-gas tipis aja dah teman-teman. Tapi ramai banget hari ini, hari Senin pagi ya. Orang-orang semuanya beraktivitas ya. Sambil dengerin sound di pagi hari ini, karena mesinnya tadi pagi dari Garut dingin banget. Jam berapa derajat ya, 19 derajat kalau nggak salah. Buset, settingan basah udah gerebet. Sekarang udah hangat. Jadi sebetulnya teman-teman ya, settingan basah itu cocok di kondisi tertentu dan kebutuhan tertentu teman-teman. Cuma malasnya itu kalau pagi-pagi harus digeber-geber dulu teman-teman kalau mau enak gitu kan. Nah saya tuh kan orangnya jarang banget geber-geber pas mau ngidupin, soalnya tetangga pada ribut nanti. Jadi biasanya saya hidupin motornya langsung turun ke jalan teman-teman. Tapi ya itu, kalau mesinnya belum hangat, rasanya tuh kurang nyaman. Jadi harus dipanasin dulu, harus sampai suhu mesinnya, suhu kerja gitu, baru enak nih kayak gini. Dingin banget. Jadi memang kemarin malam itu diguyur hujan yang sangat-sangat lebat banget teman-teman di Garut. Terus di Bandung juga sama. Aduh, yang mau nyebrang, suka kaget kalau di depan udah ada ibu-ibu mau nyebrang, ambil jalur 2. Pagi-pagi udah auto terbang nih. Merah ternyata. Pagi-pagi udah jengat-jengat. Habisnya mesin dingin Tapi cocok juga sih buat 2 tak. Buat jengat-jengat itu dikasih cuaca kayak gini tuh nggak usah khawatir overheat ya, aman. Tapi by the way, baru ngerasain lagi yang namanya reading pagi banget abis sahur dari Garut ya, abis sholat subuh. Mau kemana itu? Kenapa jalur 2 itu motor? Ini pada jalur 2 semua, padahal nggak boleh ya. Setahu saya sih nggak boleh. Tapi dikarenakan ini di Indonesia, jadi boleh-boleh aja teman-teman. Tapi kalau settingannya, kembali lagi ke settingan. Tapi kalau settingannya kering ya, atau standar lah, itu memang paginya itu nggak usah digeber-geber banget juga, udah enak jengat-jengat. Cuma kan RPM atasnya loyo, bukan loyo ya, sedang lah gitu. Kalau ini kan udah nggak tahu saya ini RPM atasnya segimana, pokoknya kencang banget. 120, 140 saya udah turun gas, ngeri soalnya. Kalau ada yang berani ya silahkan tunggangin aja nih motor. Saya pengen tahu top speednya berapa gitu kan. Kemungkinan sih sampai 150, 160 bisa sih. Karena untuk 120 aja gampang banget gitu kan. Ngeri.
jalanannya ramai banget, harus hati-hati teman-teman. Padahal ini masih pagi banget tapi orang-orang udah pada keluar banyak banget. Pokoknya kayak sore hari aja. Sore lebih parah katanya. Kemarin itu di Bandung itu hari Minggu terakhir bulan Ramadan ya, orang-orang mungkin keluar pada makan bukber gitu, sama ya bukber weekendan terakhir gitu ya, maksudnya terakhir karena weekend depan kan udah lebaran gitu kan. Jadi temen-temen itu kalau jadi orang-orang itu pada belanja gitu kan ya akhirnya stuck gitu kan di Bandung sampai nggak bisa melaju, apalagi di stopan-stopan yang terkenal. Semuanya juga sekarang stopan-stopan pada macet teman-teman. Ya parah banget lah. Istri saya juga kemarin rinding pakai Simio, katanya sampai nggak maju-maju, terus si mesinnya itu apa ya, sampai panas banget ya karena diem motornya gitu kan, terus mesinnya dihidupin, itu salahnya dihidupin terus gitu kan, sampai nggak tahu mungkin berjam-jam kali ya macetnya. Itu sampai si businya itu meledak teman-teman, si elektroda yang bagian atasnya itu sampai copot, akhirnya ya mogok. Untungnya ada bengkel deket gitu kan, saking panasnya. Terus emang businya juga bukan busi yang anti panas gitu, busi yang biasa-biasa. Saya belinya waktu itu nggak kuat panas, terus umur pakainya juga udah lama ya, jadinya meledak gitu kan, businya ngebeletuk gitu. Awas, aduh saya lupa ini mobil mau belok. Baru setengahnya aja udah kayak gitu ya larinya. Gimana kalau gaspol butuh trek 1 kilo kali ya baru bisa puas. 500 meter deh yang apa namanya lengang gitu mungkin bisa sih, apa ya namanya gaspol gitu. Kalau di jalanan kayak gini mah gaspol bisa, cuma begitu ngerem susah. Belum upgrade rem juga nih. Jadi settingan ini buat saya masih cocok buat saya. Buat harian atasannya yang nampol banget, enak banget atasannya, gaspol lah pokoknya. Pol banget. Tapi ya bawahnya kadang-kadang kalau baru ngidupin yang punya settingan basah kan ya, pasti berbet, apalagi suhu mesinnya belum nyampe suhu kerja bener-bener gitu. Oke, sudah sampai ternyata. Saya harus masuk dulu teman-teman. Mana ya kartu parkir saya, bentar. Saya lupa. Aduh. Kartu parkir di sini nih kayaknya. Nah, ini dia. Karena saya masuknya pakai akses kartu parkir, nggak mijet kertas. Aduh. Oke. Tapi sensasinya settingan basah itu mengenak sih teman-teman. Suara juga beda ya, berat-berat gimana gitu suaranya. Tuh. Terus si karbunya saya pakaiin filter yang apa namanya variasi atau aftermarket gitu, yang model jamur, jadi ya enak suaranya. Terus debu juga nggak langsung masuk gitu kan, karena kebanyakan yang udah ganti karbu PWK itu di open filter teman-teman. Jam berapa ya nih? Oke teman-teman, segitu aja ngocehnya pagi hari ini karena lagi puasa, nggak banyak-banyak ngoceh. Jangan banyak-banyak ngoceh soalnya dehidrasi. Makanya tadi juga di jalan pas dari Garut, kalau ngevlog dari awal capek banget kalau harus ngomong kan. Ya udah nanti aja dah, udah di Bandung. Oke teman-teman, pagi yang berkabut, pagi yang seger ya hari ini Bandung. Terima kasih buat teman-teman yang selalu setia mengikuti channel saya ya dari awal sampai akhir. Oke, saya pamit. Selamat pagi, salam sehat. Assalamualaikum.